Sigan viéndonos o tendremos que trabajar de extras en Blancanieves contra la Bella Durmiente. Y ahora les presentamos este modelito de perro. ¿Qué tal? ¿No es realmente precioso nuestro ridículo amiguito? Cuando salgamos a pasear, los otros perros se reirán de ti. Pero no te preocupes, tú serás el más ridículo. Vamos, chicos, preparémonos para salir. Ojalá me parta un rayo y termine mi humillación.